Añára de asé fottí din binná sóore lain dóri. Iín añárar binnár hánalla no. Bólke añárar zibon solaité kessú háiddo lage iínolla bóliyoré. Añára aijja refuji kemfor mazé hondilla goríyoré dukkór zindigigán haçidde. Tóile añára decót tákite hoto dhoilla gorí, hoto házar dhoilla hána ókkol háitam, nizor haijja soilir hána ókkol háitam. Tóile ehón añára kessú gorí nofarir. Ehón añára refuji kemfor mazé fet mafa soil. Duniyair uore endilla zibon añárar refuji kemfor mazé zargói de. Bái, onoráttu añára maf sai, toi onorá hoctho gorí aiccó, toi añáráttu mottor dhail inín asé, índila ki hudún ki moida asé, toi añáráttu índila siní nái, tel nái, índila lobon nái, toi onoráttu añára házar guná maf sai, toi añáráttu zeddúr support fon accíl, añára eddúr support nofair, toi añára enoughly support furafuri nofair de, yíanor zoriya añára komzuri óiye onoráre dibolla. Tóile bái, añára binnálóti lain dóri bori así. Añára hono aziya eçé rait din lain dóri giyé de, tóile añára hono aziya kessú goríbolla no, añárar kessú future plan asé, tóile añára górot mazé maa boináin asé, tóile gura gura báiyain ókkol boi táikke, tará añára intú túra gorí olfo gorí racon loi zaiyóre góror mazé dim buli tará acá gorí boi táikke. Ehón onorá hon de kessú nái. Hondilla óibo de añárar gura gura báiyaindor bebosta, yián ekká onorá kessú nohoibán. Añára onoráre hoiyí de na, mani añáráttu zeddúr enough support fon accíl, mani añára eddúr nofair de, yíanolla añára komzuri óiye de onorár muúntu. Ói bái, aijja góror mazé moida asé, añta asé, índilla gorí rañdí ar tora hábi. Zin asé índilla, thík asé né? Allah torfóttu ziyán óiye. Bodda, iín killa, añáttu beci búk laiggé de. Iín tor feçor mazé, iín gorom faní di tor feçor mazé zabil dibálla, zehón kessú nái, mani añta óile, mani gorom diyaré tor feçor mazé zabil dibálla buli añta gañçi di, thík asé né? Ó Allah, añárar Ruáingar duk haré buzáitam, ó bái. Añára tó decót tákite hoto dhoilla cúndor cúndor hána ókkol háitam. Bilottú ehón totoza mas sai aní raní raní háitam. Ar óilde ehón zak dile kural mas, óli mas háitam de. Hoto cúndor de hána ókkol háitam. Aziya e hána ín ere hái no farir. Eto dukkór zindigi hára forer bái. Keén goittám hoi no farir bái. Só aziya gura bái fet sibi dóri boi táikki de kessú hái no farir refuji kempot. Ó bái, ki goijjó? Hoto cúndor cúndor hána háitam de decór mazé, bodda kessú hoó na bái. Kessú hoó na bái. Ó fut, fissá no foijjó, Mog bagiye gór fura dibálla tó guli maredde. Ó fut, fissá no foijjó, fissá no foijjó, duñro, duñro, ó fut, fissá no foijjó, duñro. Ó fut, uçó, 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 uçó. Ki de bo? Sopnot dekí re. Ki sopnot dekí? Uçó, Moge haçi félai, mari félai, dekí de sopnot mazé fut. Aiyó dekí abba. Añára aijja ki gorí? Guñça Borma sorkare guñça duñça fara fura de féler. Añí endilla endilla sopnot dekát así abba. Añí ki dekí re, añí aijja hoi no fari. Ehón añí dekí, ki sopnot dekí de. Uçá añár bái, añár gura fúti hoçé. Asé. Ó bái, tui asíli né, ó bái, mui toré mari félai de sopnot dekí. Abba. Tui hondilla sopnot deikká de, abba? Añí Bormar mazé mari féler, haçi féler, guli marer de dekí de. Ó Allah, decóre aijjó foijjonto búli no farir. Kempot zindigi beci muckil ói giyé goi, decóttu aiccí de aijja 8, 9 bosór ói zargoi. Tóile kempor mazé yó añí baade kempor zindigi beci muckil ói zargoi. Kemfor mazé dinottú dine racon homi zargói, kemfor mazé dinottú dine gorom bari zargói, kemfor mazé dinottú dine tuán batac ókkol bari zargói. Guragara bái boinaindór loiyóre, atur baf loiyóre tákite bicí mockil ói zargói. Eçe sak gún zaidde eçe. Abar decór sóforodde ki añára cánti endilla nái de né, abba? Hello, fuain ókkol bekkún gom asó né? Aijja de asé tuáñrare hoóp loi uggúa topic daháiyum. Topic ibár mazé hattú ki ki hoó acá ókkol asé, yián añáre de asé lekíyore tuáñra dahó. Te hoóp di de, hoóp ibár mazé har hoóp hundila hundila añáre ekkena gorí lekíyore dahó, añáttu saito mone hoór. I want to be a speaker. I want to be a writer. I want to be a fighter. Añárar fuaindóttu de asé bout kissú bointo mone hoór, hudúnottu pilot bointo mone hoór, hudúnottu de asé dhaktor bointo mone hoór, ar hudúnottu writer bointo mone hoór. Kemfor situation hóraf de yiánolla buli de asé tará boi no fare. Zettún añárattu dec forok ói giyé, dec feli aizá goi giyé, ere zeddúr añára sair eddúr boi no fare. Kintu fottí zonottu acá asé, fottí keda sis furonti goríbolla acá asé. Dhaktor bointo mone hoór de ítrattu dhaktor bonibolla acá asé, kintu kucíc gorér kemfor situation loi no fare dua. Toi añára de asé endilla moka sai, zodi ki endilla honó keda moka fai óile añára Ruáingga fuain zin asé, ín hámaka kamiyab óibo de yián de asé añára buzi faijjí.